Buenos días, buenas noches para mí, porque no me importa que sea para ustedes. Aquí estamos hoy juntos a la preciosa, a la anunciadora de la WPV, Lina. Buenas noches o buenas tardes, o como quiera decirle, señor apostador. Para mí, ¿verdad? Claro que sí. Para mí es un placer estar aquí con usted. No fue la mejor forma de invitación, pero aquí estoy. Aquí estamos juntos para narrar lo que fue la lucha estelar de la Chapter Three Stages of Hell. Eso es así, celebrada en la barriada Borinquen, en Ponce. Fue a las 7, ¿verdad que sí? Sí, claro que sí. Y entonces, para esos morones que no saben qué es un Three Stages of Hell, explíquele. Aquí pues el vencedor sería el que ganara 2 de 3 caídas. La primera fue Cindy Q, donde todo iba a ser válido, se ganaba por plancha o rendición y la lucha terminaba dentro del ring. La segunda caída, ¿en qué iba a consistir? La segunda caída pues era un False Count Anywhere, donde se ganaba de igual manera por plancha o rendición, a diferencia de la primera, en la que la lucha podría ser en cualquier área de la cancha. Cancha, carretera, carro, el baño, los bleachers, el techo de tu casa. Y la tercera, de ser necesaria. De ser necesaria, tendríamos un Last Man Standing, donde el vencedor fuera el que hiciera que su oponente se llevara un conteo de 10. No se levantara del conteo. Sí, pero sabemos que mi protegido no iba a necesitar esa caída, esa tercera caída decisiva. Pero vamos a ver qué pasó el domingo 4 de diciembre ahí en la barriada Borinquen, en Ponce. Aquí está el señor Ace of Spades entrando junto a usted, Gambler, haciendo su entrada en lo que será una de las luchas más decisivas, ¿correcto? Próximo campeón lo está viendo ahí. Muy seguro de él. Claro, siempre. Por algo mis apuestas están a él, siempre. ¿Crees duda que mi protegido se convertirá campeón? No tengo duda. Sé que se han preparado, ambos luchadores se prepararon mucho para lo que fue. Quiero decir Ace of Spades. Estoy segura que ambos se prepararon. Tú me estás, eres pana de Jonathan Piragua ese, como soy dijo profesional. Nuestro amigo El Enigma. No, soy toda una profesional, soy neutral y estoy de parte de ninguno. Ahora está haciendo su entrada quien es el campeón Basura andante de la WPV, Jonathan Hancock. Próximo ex campeón de la WPV. Como usted diga. Aquí el caballero está preparándose. Mira qué sexy usted bajando por ahí la escalera. Pero ¿y qué yo veo ahí? Gracias. ¿Qué Es como chichón de piso, como que mirando como antes estaba bajando. Yo no, de verdad, no me fijé en nada. Ahí el árbitro dando las instrucciones. Comenzamos con lo que será parece que tiene un problema el árbitro. Sí, ¡Oye! ¡Ah! Comenzamos con un golpe con el campeonato de parte de Jonathan Hancock. ¿Pero qué le pasa a Hancock utilizando el título? Bueno, la lucha de Cindy Q se permite, ¿no? Pero no debía utilizarlo. ¿Por qué no? Que juegue limpio, luche limpio. La lucha de Cindy Q, por ende, todo está permitido, ¿cierto? Maldito Hancock. Yo... Palmetazo de parte de Hancock a Ace of Spades. Otro palmetazo. Mugroso este Hancock. Al esquinero. Mira, que quiere desnudar a mi protegido, pero... Otro hermoso palmetazo aplicado de parte de Jonathan Hancock. En otro momento, protegido hacia la cuerda, Hancock lo coge belly to belly, maldita, mugroso, pelota, al bondi. Primer conteo, 1, 2 y... no. 2 solamente. ¿Usted quería ver 3 ahí? Bueno, estoy siendo neutral, quería que gane el mejor, ¿no? ¿Usted es pana de Hancock? Soy neutral, soy toda una profesional. Sí, sí. Más bien, la invité acá de buena manera, haga su trabajo bien. ¿Y cree que no lo estoy haciendo? Contra el esquinero de con la lucha. Ace viene preparándose contra el esquinero. Maldita sea. Es Hancock quien lo toma. Y ahora... Mira la pelota como cae por encima de las cuerdas. Cae fuera del ring. Iba como en cámara lenta, ¿eh? ¿Qué usted está haciendo? Mató un mosquito y un lambe queso para que el Zika no se le pegue. ¿Usted está seguro de eso?
Lo aguanta, ahora aguanta. Buen codazo de parte de antebrazo de mi Antebrazo, protegido Ace of Spades. Mira cómo lo castiga. Usted nunca ha visto unos golpes así. Yo de verdad no pienso comentar. ¿Por qué? Pero narre, la lucha era. Es lo que Como estoy Hancock diciendo, está pero- dominando. Jonathan Hancock, correcto. Ahora es Jonathan quien está dominando a Callo, Ace falta, Spades. Hancock este, muy Estamos muy de grosso. acuerdo en estos momentos. No, Y usted nuevamente me ahí la cara eso donde le no pasa, interesa. eso le pasa por meterse con mi protegido. Ajá. Miren, No sé si recuerda, pero la lucha es entre Hancock y Ace. sí, pero usted dijo que era Cindy Q, ¿verdad? Pues yo estoy ahí ayudándolo a que entre al ring para que mi protegido lo acabe. Ajá, eso sí es posible. Eso sí es válido. Claro. En estos momentos está Ace Spades intentando, digamos, ahorcar a Hancock, Joder, así que utilizando sin su aire. peso. Si usa el de Hancock se Y usted nuevamente metiendo la cabeza donde no le importa, ahorcando a Hancock, golpeando. había tenido otro mosquito ahí, esta verde chikungunya. El lugar estaba lleno de mosquitos entonces. Claro, si estaba en Ponce una variada. Te esperaba eso. Bueno, si usted lo dice, yo estuve ahí presente y de verdad yo no sentí nada. Mire el codazo ahí en la espalda. Este protegido mío sí que se la sabe. Muy inteligente, tengo que decirlo. De las personas que he manejado luchadores, es de los más inteligentes. Era como lo usa como escalón. Porque eso se merece Hancock estar en el piso y ser pisoteado. Hancock intentando reincorporarse, En lo que sube esa pelota, llegamos a medianoche. entrando y ¡Oh! Golpe en la rodilla. en la rodilla. Eso fue un claro golpe bajo. Usted no está viendo bien, necesita espejuelo. Estoy aquí al lado de usted, estoy viendo exactamente lo que usted está viendo y eso fue definitivamente fue un golpe bajo. Negativo, mira cómo mi protegido puede abrir las piernas Hancock. Y en el abdomen. En el abdomen, ¿usted está seguro? Claro que Eso sí, fue abdomen. claramente un golpe bajo. Golpe bajo, no sé. Yo veo a Hancock completo redondo, no sé qué bajo, alto. Yo vi que fue en el abdomen. Nuevamente Hancock en el esquinero está siendo castigado por Ace of Spades. En el esquinero, mira, ya está cansado, que se quite. Y usted acaba de entregarle una silla. Claro, comodidad, se siente, se pone un jato, mira, se ve todo cansado. Él debe quitarse. Velando por que Hancock esté bien, entonces seguro. Claro, también, tú sabes, pues, a fin de cuentas somos profesionales. Me imagino. En estos momentos, ¿Pero qué ¿qué pasa ahí? acaba de ocurrir aquí? Creo que le Hancock. salió mal el juego a Ace of Spades. ¡Ah! Seisman encima de la silla. Hermoso Oh. aplicado de parte de Hancock. Maldita sea Hancock, mugroso, apestoso, grasoso de Hancock. Pero en otro momento y sigue Hancock castigando a mi protegido, pero Eso es yo así. sé que va a recuperarse. Nuevamente lo lleva contra las cuerdas. Y Sunset Flip de Ace. Viene. Cuenta, conteo árbitro. 1, 2. Árbitro, cuenta 3. Fue un conteo de 2 solamente. Ese La árbitro lucha tiene que ser continúa. morón, no sabe contar. Bueno, yo yo conté vi que- 3 ahí. ¿Usted está seguro? Yo vi que el Claro que conteo de 2. Claro que sí, mira, es Hancock tratando de dominar a mi protegido, pero no se le va a hacer fácil. Lo tira contra el esquinero. 500 libras y el esquinero. ¡Oh! DDT de parte de Ace of Spades quedó mareadito. Creo que esto será 1, 2 y no, conteo de 2 solamente. Dos solamente. Es más, yo conté 1. El árbitro contó 2, yo conté 1. Claramente esos fue un conteo, pudo haber sido de 3 quizás también. Hancock lo tira al Contra el esquinero. esquinero. Muy bien, contraatacado de mi protegido. Y lo está midiendo. Ja, va a ser todo para Hancock. ¡Oh! Creo que se tuvo un pequeño error aquí de parte de Ace. Maldita Correcto. sea, maldito mugroso. Rolito de parte de Hancock. Vamos, Ace, levántate, vamos. Conteo 1, 2. 1. Yo conté 1. ¿Por qué el árbitro cuenta 2? Él está haciendo muy bien su trabajo y eso Muy bien era su casi trabajo. Yo tres. tengo que investigar quién es ese árbitro porque vamos a chequear dónde vive. Le va a ir mal. Porque por estar haciendo bien su trabajo. Haciendo trabajo pésimo en ese momento. Hancock con la silla en mano. ¿Para qué coge una silla, Hancock? ¿Para qué quiere una Según silla? Ace of Spades andaba con la silla primero, creo que es el turno de Hancock.
Pero porque usted es pana de Hancock. No Usted soy me pana, está que es estoy pana de siendo Hancock. neutral, simplemente estoy siendo neutral. Big Boot en el centro del pecho. Eso le pasa por morón, por lechón a Jonathan Hancock. Era el árbitro, cuenta. 1, 2, 3, 4, 5. Conteo de 2 nuevamente. Conté 5 porque el árbitro cuenta 2. Nuevamente Ace of Spades ahora tiene la silla. Siempre con un plan, mi protegido. Eso me gusta de alguien con visión, muchos planes, estrategia. Vamos a acabar con Hancock. Esa es la misión, acabar con Hancock. Si usted lo dice, vamos a respetar su opinión. Entonces, lleváis contra el esquinero, Hancock lo invierte. Y duele, tiene que doler la espalda, mi protegido. Me dolió a mí también. ¿Y qué hace? ¿Qué intenta hacer Hancock? ¿Qué intenta hacer Hancock? Ponerle la silla en el pecho a mi protegido. Veremos ahora. ¡Oh! Cannonball de parte de Hancock, el mugroso, la pelota. Eso tuvo que doler, porque ese tipo tiene que estar como las 500 Hancock libras. motivado. Ahí yo estoy a decirle que él no debe hacer esas cosas. Me imagino que está Y se atreve a poner las manos. Y ahí creo que acaba de obtener su merecido de parte de Jonathan Hancock. Pero ¿y por qué? Mira, eso él tiene por estar poniendo las manos encima. Sillazo de mi protegido. No métele otro, que no es nada mío. Teniendo que estar pendiente a lo que es lo que será esos seis más, usted pendiente metiendo la cuchara donde no le interesa. ¿No Pero es que yo me trepé al ring para decirle, mira, no esté jugando sucio, vamos a pelear limpio. ¿Qué usted está haciendo ahí en la esquina? Es que me percaté que el ring tenía unas cuerdas flojas y mira. Eso fue un golpe en la rodilla de parte de Jonathan Hancock a Ace of Spades. Eso fue un claro golpe bajo de mugroso. Fue exactamente en el lugar donde pelear Ace lo aplicó ahorita y eso fue la rodilla entonces. Y usa también el arma de Ace of Spades. Hermoso. Bueno, estoy siendo neutral, de la misma manera que usted lo anuncia, yo también lo digo. Hermoso golpe nuevamente aplicado de parte de Jonathan Hancock a Ace of Spades. ¿Usted es familia de Hancock? No, estoy siendo igual de neutral que usted está haciendo, yo lo estoy diciendo. Dígamelo, porque ahí tengo comida de pejo para que se la lleve y usted también se la coma. Disculpe. Sí, porque eso es el pejito faldero del cargo de ese tío mío. Yo estoy siendo neutral como usted me dijo que usted está haciendo. ¿Qué va a hacer la pelota esta? se tiró, se parece a alguien que cae así bien feo, igual de pelota. Ay, señor, cuide su vocabulario. Yo. Conteo de 2. Árbitro. Hancock se levanta. Ese árbitro fue a la escuela. Sí, estoy segura que sí. No creo. Se cuenta hasta 2 siempre. No sé, 1, 2, después viene el 3, hay que decírselo. Y usted sigue ahí haciendo, que verificando el ring, usted me dijo. Sí, pues tenía unas cuerdas flojas, había que amasársela. ¿Y usted le está soltando más? Igual que Ace of Spades está haciendo ahora mismo. No. Que usted está pendiente de lo que está pasando bueno, en el ring. Estamos aquí observando de igual manera y estoy segura que eso no es verificar el ring. Sí, pues estamos chequeando los matres a ver si están buenos, ¿sabes? Hay que protegernos. Ace of Spades vio que esos no servían, pues los sacamos. Por su seguridad decidieron sacar. Claro que sí, tú sabes, siempre velando la seguridad de nuestros luchadores. Y me trepo ahí al ring. Voy a chequear si Hancock está bien, si se quiere quitar y entregárnoslo el campeonato. Mira, ahí. Eso es verificarlo. ¿Usted está seguro? Sí, le estoy preguntando, tiene un mosquito aquí. Yo veo claramente que usted le está golpeando, aprovechándose de que él no estaba al día completamente. Poniéndome las manos encima. Nuevamente entreteniéndolo para que él se aprovechara. ¿Usted vio eso? Sí, usted entreteniéndolo para que usted lo golpeara. Eso es ser inteligente. Usted está aprovechándose. Dale más duro, que no queda nada de nosotros. A la pelota esa. No lo veo justo, definitivamente. ¿No lo ves justo? No, para nada. Acábalo, Ace, acábalo. Muy bien, lo está preparando para la movida final. Ace preparando para su movida final, lo que fue un Poker Face DDT. El poco cerebro que tenía Hancock se le tuvo que haber ido ahí. Buscando el conteo 1, 2, 3. Vencedor en la primera caída, Ace of Spades. Te lo dije, Lina. 1-0, solamente una caída más y Ace of Spades se corona el nuevo campeón de la WPV. Eso lo veremos. Pasamos a lo que es la segunda caída, False Count Anywhere.
aún intentando reincorporarse ambos. Ace of Spades al parecer quiere intentar acabar esta lucha rápido. Va al conteo 1, 1, 3, 4, 5, 6, 7, solamente. 8. Pero ese árbitro, 2 solamente otra vez. Fue solamente 2. Hancock pudo Ese reincorporarse árbitro no rápido. fue a la escuela, me atrevo a apostar que no fue a la escuela. De verdad que usted está bien. No sé qué lucha del Ay, final mira, yo está ayudando viendo. a Hancock se levanta a que siga luchando. Aguantándola, aprovechándose nuevamente. 2 contra Bueno. 1. Pero ¿y Pero- por qué el morón ese se quita? Acaba de obtener su merecido. Y Es- dígame que no. Merecido yo, ¿por qué? Claro que sí por meterse. La lucha entre Hancock y Ace, no entre usted también. Nuevamente ahora, Maldita sea. mire qué hermoso movimiento. Hancock lo lleva contra la pared. ¿Por qué tiene que usar la pared para golpear a mi protegido? ¿Por qué? Bueno, según él está usando sus mañas, él también utiliza las de él, es justo. Aquí las caídas van en donde sea, así que puede utilizar cualquier parte, ¿no crees? Eso es excusa para el tramposo este sucio, mugroso de Hancock Tramposo. utilizar sus mañas. Mira, golpeándome nuevamente. ¿Por qué? Dígame usted que pues nadie lo manda a estar metiéndose. Mira, yo, manejador, indefenso, no hago daño a nadie. ¿Y Y qué hacer? bien merecido lo tiene, para que deje de estar metiéndose en lo que no le importa, lo está esposando. ¿Por qué me tiene que esposar? Porque ¿Por se qué? lo merecía, sinceramente se lo merecía por estar Ah, metiéndose. ¿usted piensa que yo merecía eso? Bueno, claro que sí, por estar metiéndose. La lucha es entre ellos dos. Y eso no que tiene usted es nada que ver. imparcial y no le Estoy va a siendo nadie. muy claro, yo estoy siendo completamente neutral. Pues mira yo ahí, esposado, Usted, tristemente indefenso. esposado, se lo merecía, sinceramente. Porque si usted yo no me he disculpa, metido en la pero se lo lucha. merecía. Que no, ¿te estás Esos seguro? Hancock que desde hace tiempo me tiene ganas, no sé por qué. Porque yo nunca le he hecho nada al mugroso ese, a la pelota. Yo estaba pendiente estaba presente en las carteleras pasadas y sí, No, usted de verdad usted se está lo viendo merecía. mal. Aquí están estos dos gladiadores nuevamente intentando acabarse uno con el otro. A ver quién de aquí sale como campeón, sale con el título en mano. Salen de la cancha, aparentemente van a salir de la Ey, cancha. sacábala ya, tíralo para allá a la carretera, pasa un café, le pasen por encima. Hancock está, sí, tirando a Ace of Spades contra lo que es el portón. Oh, te da gracia eso, te da gracia eso. Pues realmente sí. ¿Te gusta? ¿Te Por gusta ver supuesto. cómo el mugroso ese agrede a mi protegido? Bueno, ambos están haciendo un buen trabajo, me gusta la lucha libre, estoy disfrutando como está. Pero ¿qué hace el calvo ese? Ahí salte para allá, no se han metido. El tío Mingo ese, que es pejito faldero. Hancock es un pejito faldero, pues si tú también estás con eso, ahí tengo la comida de pejo, te lo estoy diciendo. Ace of Spades nuevamente le devuelve el Eso sí, castigo fue a un Jonathan cantazo, Hancock, esta un vez golpe él quien con un portón. lo ¿Usted castiga. vio eso? Pues Así es sí, que con se dan los dedo golpes. solamente. Aquí me imagino que usted dice que Babyface contó bien, contó mal. Con tomar, porque tienen que ser 3. Por eso debería pasar un café en esos momentos, tirar el árbitro para que se lo lleven quedado también. Junto con Hancock. De verdad que usted no Aunque está si haciendo tiran a nada. Hancock, el caso van a tener que buscar una grúa porque el caso se hace canto. Es ahora Jonathan Hancock quien está castigando a Ace of Spades. Ahí Hancock tratando de hacer un comeback, pero yo sé que mi protegido va a regresar y le va a acabar, le va a partir la madre. Bueno, Mira, a ahora la carretera, ¿usted ve Ahora eso? mismo a quien veo en el piso es a Ace. Estoy segura que estoy viendo a Ace. Sí, esa gente gritando, apoyando pero apoyando al mugroso ese. Hay que recordar que el mugroso, bueno, lo apoyan ahí porque es de eso, de esa variada borinquen. Entonces, por eso es que lo apoyan, porque si no, ¿dónde van a apoyar más a un mugroso? Ahí es que lo van a apoyar. Ahora, ¿qué quiere hacer Jonathan Hancock? ¿Hacia dónde lo lleva? Pero porque al baño, será, eso tiene que ser que mi protegido dijo, necesitaba un break para ir al baño. Se asustó Todo, algo pero- por el estilo, necesitaba ir al baño, Pero no. tomarse un break. No creo que haya sido la 2, yo pienso que podría ser la 1. Jonathan Pero ¿qué hace con la Hancock ahí? silla castigando, de la misma manera que Ace of Spades lo hizo, le toca a Hancock ahora. Pero ¿qué hace Pinky Cerebro ahí? Metido, sálganse en pau. Ay, señor, más Pero y, respeto, pues, y Dios ese mío. tipo, ese chichón de piso, que se salga. Señor, ¿Por qué tiene que estar en el baño con Ace? Estamos ¿Qué? haciendo su Ace trabajo, no necesita ¿no? ayuda. Ay, señor. Bueno, ahí Ace caminando. ¿Dónde estará metido la pelota de Hancock? En otro momento, la pelota trataba ahí, hay que cabe señalar que trataba de atacarme con una silla y Ace lo hizo pagar. Usted aún sigue ahí esposado, Mira. ¿ah? Mira, ¿Qué está haciendo eso? sentándolo, acomodándolo, o sea, siéntate, toma tu descanso. Seguro.
imagino. ¡Lazo! Eso ¡Lazo! fue un lazo, ¡Lazo! ¿verdad que sí? ¡Un lazo! No, se cayó. Yo creo que ese más se cayó. Mira, de tanto peso, la silla se rompió y se cayó hacia atrás. Sí, por el lazo que le acabo de aplicarle, Lazo. ¿verdad? No, Conteo lazo, el 1, lazo el 2, árbitro tiene por se ahí en levantó la Hancock. camisa. No es el lazo que tiene el árbitro, es de algo ahí. Ajá, me imagino. Hancock intentando recuperarse, Ace of Spades se levanta. Ahí Ace, mi protegido, con intenciones de utilizar la silla nuevamente. Rómpesela Al encima. parecer Hancock está pendiente esta vez. Y Hancock lo sorprende con tremenda spear. Maldita sea Hancock, la Buscando el pelota. conteo 1, 2 y 3. Lo que significa que vencedor de esta segunda caída es Jonathan Hancock. Maldita sea Hancock, ese árbitro tiene que ser familia de él también, al igual que usted. En este momento están 1 a 1, por ende, obligatoriamente vamos a la tercera caída. Lo que sería el last man standing. Para esos morones, nuevamente explíquele lo que es. Aquí el vencedor será quien logre que su oponente llegue al conteo de 10. Y no se puede levantar del conteo. Si se levanta otra vez, pues tiene que hacer que su oponente caiga y le cuente 10. Para esos morones, como no entienden cómo se hace en el boxeo, no sea morón, si no entiende que eso, ahí se lo expliqué, morón. Ahí se lo están haciendo el conteo a él. Pero ahí se va a levantar, mira, él está muy preparado, ¿sabes? Ahí luce esto, pero eso es estrategia para que crea Hancock que él está cansado. Se ve bastante cansado. Hancock tiene en mano un tapabocina y ¡ouch! Se lo acaba de pegar en la cabeza. ¿Por qué él busca ese tapabocina? ¿Qué hace ese con un tapabocina ahí? Mira qué morón, ¿eh? Es un last man standing y le hace un planche. ¿Qué morón? Perdió el cerebro ahorita. Quizás fuera el mismo cansancio. Y la poker face de ahorita. Perdió el cerebro. Y mira, Mingo, hueliéndole fondillo a Hancock. Mira, será normal, será poco cerebro. Tiene poco cerebro levantando mi protegido del conteo. Nuevamente, imagino eso fue otro golpe a la rodilla, ¿verdad que sí? Golpe bajo aplicado nuevamente de parte de Ace of Spades. Escuchen aquí a mi protegido. Ay, Dios mío, no quiero lo que ver esto. dice. Ay, Dios santo, tremendo golpe aplicado. Así al se da pobre un Jonathan buen golpe. Con Mira, Hancock parece se murió. Esa era la bocina. ¿Qué le hicieron? Imagino quedó. Yo sé, eso tiene que ser de un mugroso de por ahí. Dios santo, eso me Sí, dolió. tiene que ser, o sea, un tipo por allá por el norte, tiene que ser ese tapabocina. ¿De quién usted habla? No sé, sí. Prosigamos. Aquí con la lucha vemos que Hancock en el piso ahora mismo intentando. ¿Usted sabe qué parece Hancock ahí? No me atrevo a responderle. Una bolsa de basura. Dios santo. ¿Por qué él se levanta? ¿Por qué no se quita y le da el campeonato a él? Porque es el Ace? que está defendiendo y él está decidido a salir con él de vuelta. Ace of Spades lo golpea con un palo de escoba, ¿es eso? Sí, yo creo Y que se sí. le acaba de romper en la espalda a Jonathan Hancock. Debería buscar otro y romperles otro también, pero en la chola, para que respete el morón ese. Evidente el cansancio entre ambos. Esta vez Hancock también tiene un palo, aunque Ace of Spades no se queda atrás. ¡Oh! Ese golpe maldito, sucio, mugroso de Hancock. En este caso es Hancock quien le rompe el palo de la escoba a Ace of Spades. Tenía que buscar el palo. De la misma manera que Ace lo buscó, ¿no creen? No, Ace está luchando limpio. Aquí vemos a Hancock en el ring. ¿Por qué él busca así? De la misma manera, vuelvo y les repito, que Ace la usó ahorita. Jonathan Hancock tiene todo Pero el él no derecho tiene que a usarla. usarla, él no tiene que usarla. ¿Y por qué Ace sí puede? Bueno, porque, ¿sabes? No me venga a tratar de aquí con la mente ni nada. Usted siga rajando, usted no me hace preguntas a mí. ¿Verdad que sí? Usted me lo dijo. Hay que ser neutrales aquí, ¿verdad que sí? Vamos a ver aquí en otro momento. Ace le da patada al abdomen a Jonathan, el puerco. Y ver el calvo ese en el medio. Mingo, salte para buen sitio. Y ahí tenemos a Ace que tiene a Hancock en la tierra como los puercos. Intentando quitarle lo que es la llave de las esposas. Mira el puerco ese se en la la vieja. pudo quitar. Puerco, puerco. Hancock se
Usted no tiene vergüenza, de verdad. Aquí está Ace intentando quitarle lo que son las esposas y Claro que sí, ¿por qué no sí lo hacerlo? logró. ¿Por qué no hacerlo? Yo de verdad, de verdad esta lucha es más que injusta. ¿Por qué? Porque usted todo el tiempo estuvo entreteniendo a Hancock. No. Ha estado entreteniendo a Hancock. Buen golpe al Esto es estómago. un buen golpe, según usted. Esto sí es un buen golpe, ¿verdad que sí? Mira, muy protegido, utiliza la cablería. Me imagino, como usted diría, excelente castigo de parte de Claro, Space, ¿verdad que sí? excelente, inteligentísimo, mi protegido. Era ahí, yo creo que está cambiando hasta de color del puerco ese. Este aparentemente lo está ahorcando con un cable eléctrico, si no me equivoco. Mira cómo sufre, Hancock, quítate, Hancock, quítate. De verdad es más que evidente el cansancio en Hancock. Bueno, en ambos luchadores. Cuéntale, maldito árbitro. Babyface haciendo el control maldito árbitro. Babyface, Babyface, ese es su nombre. Ese es su nombre, correcto. Maldito árbitro debe ser. Haciendo el conteo. Ay, Dios mío. Mira, ¿por cuánto va? Ese árbitro ahorita llegaba marcador. ¿Él sabrá contar 10? Sí, estoy segura que sí. Si no, lo mandaba, espera. Usted ya ahí a punto de meter las narices donde no le importa aparecer nuevamente. No, nariz está metiendo el calvo ese que está en todas tomas. Las esposas a Hancock, por lo que pude apreciar. Claro que sí, que lo espose. Ace intentando esposar a Jonathan Hancock. Hancock no lo permite. Pero ese golpe ilegal detrás de la nuca. Oh, es ilegal ahora. Eso es ilegal. Bueno, de verdad que usted de verdad no está haciendo nada neutral en esta lucha. Ace tiene lo que es la silla en manos. Métele, Ace. Y... ¡Ah! ¡Gran sillazo! Dios mío, eso, un golpe con una silla. No veía un golpe así, un sillazo así desde el Mesías. Hancock, de verdad no sé si esté consciente después de este golpe. Yo creo que debe estar muerta, hija, y tú, en serio, yo le murió. No hay un paramédico ahí que le coja el pulso y se acabe la lucha. De verdad que no. No lo vi. Mira, acaba de esposar a Hancock, ¿cierto? Parece un pejo muerto, esos tirados en la cajetera cuando tú vas por la militar. Ay, señor. Igual así a punto de reventar, porque así de gordo está, mira eso. Un pejo a punto de explotar en la carretera. Señor, vamos a la lucha, por Dios. Babyface haciendo el conteo reglamentario. Bueno, que cuenta 10, avanza, cuenta. Pero yo creo que como el puerco ese, el pejo ese, se Hancock murió. está dando señal de vida, se está moviendo. Está vivo. Esperemos se pueda levantar de esta. Está vivo, no se quedaron huérfanos los hijos, si es que tiene, no sé. Babyface sigue haciendo el conteo. Hancock ya casi se levanta. Usted nuevamente metiendo verificándolo, mira. Estás bien. Mira, yo le dije, estás bien, mira, ven para acá, vamos para donde el público. O sea, a saludar a la gente, porque hay que saludar a la gente para que vean. Para que Ace viniera y nuevamente castigara a Hancock por la silla. Ah, ¿eso fue lo que pasó? Bueno, es lo que estoy viendo. Sí. Usted hizo, entre comillas, buenas intenciones, correcto. Ace tiene el título en manos. Y, ay, Dios mío. Gran golpe con el título. Eso es para que aprenda Hancock a no utilizar el título para golpear. Pero así él lo que utilizó al principio, ¿o me equivoco? Claro, Hancock lo usó al principio, o sea, Ace se desquitó ahora. O sea, ahorita no fue justo, pero ahora sí fue ahora sí es justo porque ya llevamos tiempo de lucha. Esto hay que acabarlo. Babyface haciendo el conteo. Mira, yo creo que está muerto, debe estar muerto. Hancock no está dando señal para... Viene Ace, levántate, Ace, levántate. Vamos. Y al parecer, Hancock... Viene Ace. Hancock de verdad no pudo levantarse, no puede levantarse. ¿Qué se va a levantar? 500 libras. No, definitivamente aquí sí. termina todo. Y el vencedor de esta lucha de 3 Stages of Hell fue Ace of Spades, ganando 2 de 3 caídas y convirtiéndose en el nuevo campeón peso completo de la WPV. Se lo dijimos, no creyeron nunca que íbamos a salir airosos de esta lucha. Y mira, ¿quién es el campeón? Ace of Spades, mi protegido, mira cómo le levanto la mano. Ahora sí que la WPV tiene un verdadero campeón en la figura de Ace of Spades. Bueno, pues no puedo decir otra cosa, de verdad ellos
dieron todo en este encuentro. De verdad que se mostró el que prácticamente querían acabarse. Y sí, salió completamente, salió airoso de estas luchas, lo acepto. Acabamos con el mugroso, sucio, puerco, pelota de Jonathan Hancock. Y aquí no se pudieron quedar tranquilos con lo que fue la derrota de Hancock y vienen a humillarlos también. No les fue suficiente eso. Marcándolo. Ace acaba de colocarle en el pecho a Hancock su carta, su símbolo. Marcando Le la baja el víctima. título, mostrándose como campeón. Eso es marcando Y la está víctima. burlándose hasta más no poder por lo que veo, ¿verdad que sí? Ahí, ¿sabes qué? Le estaba diciendo a Mingo, como el pejito, Hancock de él, que sacara foto ahora, como él se pasa sacando fotos, y en medio de todas las luchas, que le saque foto ahora. Él que estaba todo el tiempo, Hancock, y Ace perdió oportunidad. Mira ahí, Ace el campeón. Acabando de marcar lo que es su primera víctima, digamos, ¿verdad que sí? Claro que sí. Y todos los que quieran venir tras de ese título, vengan, atrévanse a tocar WPV. Lina, Dígame. antes de irnos, te quiero dar las gracias por haber aceptado nuestra invitación. Claro que sí, gracias a ustedes por la invitación y para mí fue todo un placer. Agradecida. Nos veremos pronto, por supuesto.